Россиядағы мемлекеттік қызматкер мигрантқа қол көтерді. Россияда миграция мәселелері бойынша қызматтың қызматкері мигрантқа қол көтеріп жатқанда тартылған видео тасма тарады. Москва шарында жашаған оқуқ қорғочу Бахром Исмаилов бол жол менен Воронеж шарындағы миграция бөлімінің қызматкері емгек патенттен қаттап жатқанда мигрантқа қол көтеріп түрткілеген деп жазды. Ал бұл іште қолына алғанын қошымшалады. Бұлақ бара келді. Абрама. Филаров, Жасурбек. Жасурбек кем?